Niin no niin, teidän iloiset ihmiset. Vettä peivi omaa, kerkeä pihavalu jopa veivuutusessa. Tänään on 21. selleksi aastaksi lähemme siis kuin viimeiset, mä en tiedä, 7 või 6-7 aastat. Me olemme jaaninpäivä jo siellä Pyhäjärve jaanitulel olite ja puindiga vist no, suurem osa viimastest aastatest siis. See aasta pakkus hea sõber Olger välja, et lähme tema maakottu. Mul kaamera veits viltu, antke andeks, pole hullu. Hiiumaale igatahes siis. Ja kui ülejäänud seltskond matkab sinna autodega, siis ma mõtlesin, et ma olen siin rattasõitu arrastanud ja tahan võibolla tulevikus mingit bikepackingut ja pikemaid sõite võibolla Euroopasse kätte võtta, siis mõtlesin, et sõidan alustuseks see aasta siis Tallinnast Hiiumaale. Ja aga selleks, et Hiiumaale minna, oleks vaja ratast timmida ja kui ma muidu teen kõik remonditööd ise ära rataste kallal, siis pinki, et ratastest kaheksaid välja võtta mul nii-öelda ei ole, nii et ma viisin selle ratta paar päeva tagasi hipodroomi juurde poistele väga ägedatele tüüpidele seal rattaosad.ee või mis ta oli. Ratta natukene timmida, tee peal hüppama läbi Hawaii Expressis, sest mul oleks seda ass saverit maja, mis on siis selline istmalla selline väike porilaua aretis nii-öelda, sest kui meil on siin ilusad ilmad ilmselgelt maikuust juba möödas, homseks minu pikaks sõiduks lubab tuult ja vihma ja mida kõike muud, nii et tuleb päris hea challenge ja kilometraaž peaks total olema ka kuskil 200 ringi, nii et päris mõnus ettevõtmine siuke. Mina startin homme kuskil kella 5 aeg, siis üritan nende viimaste praamide peale kuidagi sinna mahtuda, et ikka kõigel ajal kohale jõuaks ja kui ei jõua, siis tuleb kuskil telkimajada sinna Rohukülla, aga noh, eks näis. See kõik juba hiljem, ma panen kaks päeva siin pressin ühte episoodi kokku, nii et sumbes siis teele käivad Hawaii Express ja siis hipodroomile oma ratte järgi suh, kiire prillid ette ja paidi on. Saver on käes, plõks, see peaks minema sadul alla, siis kaitsma mind vihma eest, aga tuleb välja, et mu ratta, mehaanik või rattas, või ma täpselt tean, kõrva ei ole veel siin, aga igatahes muidu teen teile üldsoovitada jalgratta hooldus Snipodrom juures väga ägedad, sellised down to earth chillid tüübid jagavad oma asja väga hästi, mina teen kõik oma ratta asjad alati siin ja tegelikult tõigupoolest alguses selle rohelise tänava retsika, mida te juba näinud olete episoodis sellega siit ossin, aga vaatame, kas saame ratte kätte, hoping for the best nii-öelda, et mul midagi suurtselt teha ei olnud kaheksad välja tõmmata ja noh, ma loodan, et see käib piirelt profidel. Ratas on käes, see jookseb nagu uus, kõik on timmis, vaata seda. Ass saveri sain ka siia fitted. Täitsa ägedalt. Ei tea, kas koduni peab ka mingi odav nikkerd see on, aga YouTubeist vaatasin, et mingid ennad sõitsid ja isegi viikari teid puhtaks, nii et tundub pidevalt igatahes suundum praegu kodu, tundub, et taevaski sul natukene käest ära jälle ja tahaks enne vihma kotu jõuda, sest kotile mul vihmakatet ikkagi ega ise endale ei ole. Jõuan küll koju tagumiku kuivaga, aga muud osad ikka läbi märjad, nii et teeb aida omda moi plägu. Ega mul... Korralik. Käppel tulime nagu mõtlesin, ass saverist täpselt oli tolku. Nii kui sinna Kristiine ristmikule pöörasin kohe korralik saamakas. Krasse, aga ass saver päästis mu perse siis seda puhku. Nii et ma täna teid pikemalt ei koormagi. No nüüd tuleb pilve vahelt mingi väikse kiir muidugi. Aga igatahes praeguseks siis pilid kotti teega näeme juba siis nüüd nagu homme, eks ole. Sest ma pakin siin kaks päeva ühte, nii et vaatame, kuidas mul see sõit sinna Hiiumaale siis läheb. Nii et hommikuni. No nii siis, uus päev, käes, aeg on Hiiumaa pool ajama panna, aga ilm ei ole ja no ma ei saa aru, reis kelle ei oppa, no samas no mis asja, see on see vana ja see kuredi bullshit loogika ka, et
maailm on minu vastu, iga kord kui ma midagi teen, see kõik pärast ei ole ära, et maailm on mulle midagi võlgu ja kõigil on probleeme, igatahes treeni tuleb teha ja teebki vaimu tugevaks, nii et challenge accepted ja 10 minuti pärast on time up, nii et õnneks mulle vähemalt midagi saan kaasa võtta, sest jalgratta särkidel on vaata sellised taskud siin selja taga, et mul varu kumm, päris unsupported ikka käle, et varu kumm ja mingi ratta pump ja backup tööriist mingi mahuvad sinna ära ja eks näis siis, hoping for the best, iga täis see plaan on jõuda jaanipäevaks Hiiumaale. Tahaks jõuda kohale mingi täna öösel kuskil 7:30 siis on planeeritud, aga eks näis kui ta läheb, ma ei tea. Minus kõik pridi ilma ennustajad, eks oma kõredi kõik pridi teadmised ja arvas on oma ilma ennustamise oskusest ära unustada. Jaa, kell 5-6 pilves selgimistega ma jään pilves, aga selgimist ei võiks kuskil mainkõdi 100 meetrit tuul sekundis vastu, ma olen kõredi laagis fucking ma ei tea, mitte 150, 120 siis kilti veel minna. Täiesti õppe autofit. Ja nüüd see tõlkis, kui need äärekivisi kiitavad. Kuredi. Äärekivisi vaata. Sõidad ühe teemelt alla. Esimelt peale põtt, kuredi. Hoppa ja kõksu seal kogu aeg närvi jääb. Okei, ta välja peas. Mõtleb praegu siuksed siis. Ajab närvi. Ma tean küll, tuleb sest. Tuleb panna nii kaua, kuni sõidad sellest ärritumistsoonist sõidad läbi vaata. Siis läheb rahulikuks, sõidad tsoonist tunnelis ja läheb. Tuul vaibub. Emotsioonid ka vaibuvad, kuulis langib. Okei, ta läheb edasi. Jälgi mängu. Sauele, tee sauele siit peale laagrit. Ma ei tea, mis siin toimub, aga kõik on täis. Ma ei tea, mis see tõeb, aga kõik on autosi täis. Paksult, tšekk seda. Oota, ma lähen sinna. Ma lähen sinna keskele. Mingi mats äkki, ma ei tea. Oota, ma lähen sinna keskele. Kõik on täis. Kõik on täis autosi, ohukad peal uhad. Ärge keerake mulle ette, please. Freedom. Ma olen autodest kiirem. Kiir tee, kus on kiirus 110. Ja ma tõiskan 4.30 kõigist mööda. Halleluja, aga läheb edasi, päris külma, panen kaamera kõik ära. Vahe update siis kuskil 50 kiltse Tallinnas, no ma ei saa aru, et ainult sajab ja ei jää järgi ja tuul läheb aina mullemaks, ma nüüd sõitsin lõuna poole põhimõtteliselt ära sõitsin, kui nüüd hakkan sinna saarte poole keerama, mis tähendab seda, et külgtuul, nii keva meeldib kõva külgtuul on nüüd pööramas otse ja näkku tuuleks nii-öelda peale tuuleks ja päris kohutama sõita ja fucking jahe on ka juba, sest kõik riider läbi ligunenud ja varbad on eriti külmanud. Ma ei tea, päris pikk maa on veel minna, ikka mingi kuredi 60 on veel minna sadamasse, pluss siis sealt veel üle. Ja siis 40, ma loodan, et ma seal kuskil, ma ei tea, praami peal, kuskil seal saa vahepeal mingit särki kuivatada või midagi, sest praegu on ikka päris chilli. Ma ütlesin, et teen peatse, et joon kohvi ja saan sooja, aga praegu hakkas hoopis jahe ja ma ei tea, sadu on veel tugevnen, nii et ma nagu epik, millal jääb järgi. Tahti jõud on, aga fucking kannatust ei ole selle jandiga tegelikult. Vaatage pill, vaata, vana Volvo läks. Igatahes, mul hullu, sõbrad ootavad, nii et matkama aga vapralt edasi, mis seal ikka. Mine pekki on pärse. Ma olen sõitud. Vaatame siis.
Vaatame siis. 30 kilti näitab, et on veel sinna Rohukülla. Ja ma ei tunna varbaid enam. Ma ei saa nad rohkem sõita. Ma olen praegu sõitnud järjest sisuliselt 5, 6, 7, 8, 8, 50, 9, 6, 7, 8, 4 tundi. Ja praegu on esimene moment, kus vihme järgi vaata seda, seal on mingi päiksekiir, et kusegi, mingi päiksekiir. Natuke must. Mingi päiksekiirake paistab esimest korda. Tatas peab käikudega midagi see naabil juhtus, aga no vaata seda ka, see täiesti tutti ilus puhas enne. Nüüd on täiesti keltsa täis. Siit on kõik mingi jampsi täis ja mingid käigud sisse ei lähe ja kain on kange. Ja... Aga no sellega annatab kõik ära, 27 kiltsa näitab veel Rohukülla. Et peaksin jõudma selle praami peale küll, kui siia kõik nagu plaanipäraselt läheb, aga igasugused elumahlad on katsas, et ma enne seal tanklase hot dogi tankisin ja Jacki pani mulle mingi choksi kaasa, nii et sööma jooma peab, sest muidu keha ei tule sellise matkaga toime. Muudega kannata ära, sest varbad. Ma ei hakka praegu lahti võtma, et soojenda, sest ma lihtsalt ei tunne enam varbaid. Ma võitan lihtsalt pressida sinna ja siis kuidagi nüüd seal üles soojendud, aga võid iga kaugus seda istumäedest. Liidid on täiesti läbi ligunud märjad, no, praegu olen see esimest korda vihmeri. Eba reaalne, terve fucking päev sajab. Terve päev, kunagi jääb see terve päev. Enne sõitu kui sadant. Aga noh, tuul on ikka. Mis see lekkana? Sokaed nii ja. Asjad on mul kõik sõikast ja. Grip-block kottide sees siis. Mingi dokument, et praegu dokumenti jääks peale kui mahunust. Ma ei tea, kas praami peale saab dokumenti või. Ma ei ole Hiiumal mingi, ma ei tea. 14 aastat käindist, nii et praamiga pole ka sõitunud, ma ei tea, mingi 8-aastat. Et amateur, aga läheb vapralt edasi. Põljed on enam-vähem soojad, aga näpud, märgad kindel näpud ja varbad on need, mis on probleemselt praegu. Aga noh, pole hullu, kokkulad sisse läheb edasi. Seal ta läheb. See praam. Seal. Ahel. Ta läheb see praam, mille peale ma ei jõudnud. Sest ma räägin teile pikkavalt, miks ma sinna peale ei jõudnud. Ma olin igati graafikus, aga Rohukülas on mingid kuradi dropid, noh. Ühesõnaga lugu siis järgmine. 10. praami peale tahtsin ma jõuda. Õnneks üks läheb veel. 11.30. 11.30. Fucking aega on palju rid. Aga mis oli? See oli see, et ma olin ilusti graafikus tegelikult. Ma olin 30 kilti Rohukülast ja siis hakkasin nii-öelda uhama. Tegin ühe peatuse, kus ma šokolade peatuse tegin see viimas. Siis ma olin 30 kilti. Ja noh, see on selline päris hea tempo uhada ja väikse vastuule ka. Aga ma olin ilusti graafikus. Ma vaatasin, kell oli 50 ja mul oli 3 kilti sõita. Oleks ilusti jõudnud ja siis, noh, kuna ma ei ole kohalik, ma küsisin siit ühelt. Sõitsin ühest tanklast mööda ja ma ei olnud päris 100% kindel, kus ma olen õige tee peal, kuna ma üritasin mingit shortcuti teha, siis küsisin ühelt kohalikult, no mingid poisid seal panid, et inunni veits juba ja siis need, et kas ma olen õigel teel, kas siit saab nagu kiiresti ja need viskasid mulle siis vimka, jah, saab, ei, tegelikult seal paremale ja siis seal järgmisest vasakule siis peaksid otse saama ja see tegelikult viis mu ringiga tagasi siis sinna kuradi Haapsalu mingi keskele kuskile ring tee juurde ja ma tulin uuesti seal trongi peatusest mööda teise ringi, eks ma kaotasin lihtsalt mingi 15 minutit ja ma panin küll täie rauaga, aga jäin 3 minti hiljaks ja kuna ma üritasin, et see oli mingi metsavahe tee ja ootamatult oli mingi kaevu luuk ka veel ära, siis ma tegin sealt veel mingi panni oppi ja lõhkusin veel oma tagumise ratta laagrit ka seest ära, et midagi see praegu kõrised ka, nii et just tuli parandusest ka, no ma ei kõita, et ühesõnaga nüüd on mul pooldest tundi aega siin surnuks lüüa soojen üles soojeneda ja läks kohvima, siin on ka kohvik, kui ma kinni põhimõtteliselt ainus enda siin foie ees olen, et aga noh, mis seal ikka, elu on seiklus, nii et
jõuame vastu ja siis mingi kolme aeg öösel alles kohal, aga no mis teha, sest Hiiumaa lõunapoolsesse kuskile punkti mul vaja jõuda on, mis seal ikka, stay up. Sõidu peab vist kokku tõmba, et vist Jack ja Mike tulevad mulle siis sadamasse vastu, sest ma seal suures kiirustades üritasime selle praami, eelmise praami peale jõuda, siis ratas just tuli parandust, aga siin sees on rumm ja rummu sees on seal on rumm ja seal on rummu sees on laagrid ja seal midagi kõrisib ja rõgisib praegu, et see üks hüppe, mis ma üritasin seal teha, ma olin ikkagi selle päris kõvast selle ratta ära, see oli ootamatu, see kaevaluv hüppe, et ma ei tea, kas sellega saab sõita, et peab vaata, mis seis seda on. Et see jama vahe on väga külm, aga liidud on ka päris väljad. Selle ma otsin mingi sooja vahe ja poolest tunniks seda praegu liitada. Ühesnaga tõmban kiirelt otsad kokku sinna, jõudsin Hiiumaale kohale, sõbrad tulid sadamasse vastu ikkagi rummu, siis laagri natukene katki ja ei lubanud seda kruusateid sõita ka, nii et läheb Jaani päev täie hooga siin edasi, tõmban pidu käib, nagu näete, vaat seda. Ralfi teemad kõik juba Islandi vlogidest ikka tantsid ja lauda mehele meeldib igas. Tee, mida meeles olge teine sõda, toid Jaani Tallin Lõborel kokku ei hoia, head jaanipäeva. Loodan, et teil kõigil oli jaanipäev väge, sest teie näete seda tõenäoliselt juba peale jaanipäeva järgmise aastat ja tšau. Kure, mii on nimo, ei mõni on ka mõni. Okei, okei, nüüd te sead. Tšau, oota. Pomm. Pomm, jah? Kus sa siis ma võtsin, et sa läksid magama praegu? Jääd jaanipäeva juba. Mul on pomm. Yeah.